wasallam. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, wabil khusus duai ana'ta, duai anrikku engkae tudang malebbi riolo alebbiretta maneng, yang kita doakan mamuare'i napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala ininnawa napurennuwe. Alhamdulillah, nasaba pappalalona Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wettue to pada engka maddeppungeng ri lalenna iye barugae. Degaga akkatta sangadinna maeloki makkai limatta, naripacenga rupatta ri bittarae. Mamuare'i nasaba barakka'na parello doatta, na engkai namancaji siddi pattampa barakka nennia pammase, sarekkuammengngi naruntu'i riasengnge keluarga yang sakinah warahmah, yang penuh dengan takwa kepada Allah, lao ri duae ana'ta engkae tudang botting riolo alebbiretta maneng. Iyaro riasengnge pernikahan toto mabbicara. Narekko upikkiri-pikkiriki ronnang ettana perjalananna anrikku Iwang alias Gose. Saba ko siwa Iwang asenna, cocok mogiro. Akko ki menredi Belawa Gosa asenna. Jadi lo ammani Rizka baja siwa, aja lalo makkeda tigi lola Gosa, degaga rissengi. Tahun 2016, utalipongi makkeda tamako Belawa. Meloki maggolo. Tamani Belawa, matteru lo ri bolae. Ternyata perjalanan 6 tahun yang lalu bukan hanya sekedar panggilan biasa, tetapi panggilan pole ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda tamaki Belawa, engke totomu monro ko Belawa. Terus tadi. Keren itu bene, cantik mo. Iyanaro riasengnge toto. Makkeda to riolota, temmakkulle sanre siwali pappojie lao tungke uddanie, narekko toto mabbicara pasti napasiruntui La Gosa sibawa Iriska. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, pernikahangnge mappasiamai tau macawe, mappasisumpungi tau mabela. Nasaba siddi ri iktikad yang baik, narekko makessingngi innawai laksanakan riasengnge pernikahan, maka de'gaga napasiruntukaki Puang Allah Ta'ala sangadinna ininnawa madeceng pernikahan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro parelluki magguru mala riasengnge pernikahan. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, engngerangngi anrekku Gose, makkeda iyaro riasengnge pernikahan nomoro siddi adalah niswatus syabab. Yasengnge pernikahan narekko mancaji lakkeki, yallupaini tu sipa-sipa akallolongengnge. Dena napada wenni ya. Jadi mera mopa lo menonton Brasil sibawa Argentina makkokkoe pajani. Lakkaini asenna. Lakkaini. Jaji Rizka, mappammula matu ko wenni narekko naliwengngi tette 9-e nalisu La Gosa, tutuka bawani tanga, taro matinro ko lego-lego. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, itulah yang ingin saya sampaikan kepada semua suami-suami. Makkeda narekko purani mancaji lakkai asenna, semuanya harus niswatus syabab, yallupaini ero sipa-sipa akallolongengnge. Kita sudah memiliki yang namanya tanggung jawab. Aga tanggung jawabna lakkaiye lao ri benena? Nomoro siddi iyanaritu meloi ipanre makkunraiye. Iyatu idi oroanewe narekko takkappoki, yamborakki berre, pangajana makkeda passadiangengngi anre benemu. Yang kedua, tanggung jawabna seorang suami kepada istrinya, iyanaritu ipabbajuiwi makkunraiye. Artinya, narekko engka makkunrai de namakessing pakeanna, taniatu salata idi makkunraiye, tetapi sesungguhnya itu adalah tugas dan tanggung jawab dari seorang suami. Yang ketiga, tanggung jawab dari seorang suami, iyanaritu napassadiangengngi onrong benena. Yang keempat, tugas dan tanggung jawab sebagai seorang suami, iyanaritu napassadiangi paccas benena. Makkeda to riolota, tugasta idi iyero oroanewe, melo iyellingeng waju beneta, waju makessing. Ya, bahasa kerenna makkedai, idi labbene lakkaiye melongi yelliang emas beneta, melo to yelliang kulkas, melo to yelliang sepatu Adidas, melo to yelliang kartu as, tetapi namo engka kulkas, namo engka oto ras, namo engka emas, narekko degaga paccas, anggota ambulans ki lisu. Pong paccas, Bos. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Tanggung jawab kita sebagai seorang suami yang keempat adalah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki memiliki tanggung jawab, iyanaritu harusui napassalama benena lino ahera. Iyanaro narekko ipuada ijab kabulle idi oroanewe, niga yappasanrang? Puang Allah Ta'ala yassapasanrang. Saya terima nikahnya si A binti si B dengan mahar sekian karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka lakkai kalasiangngi benena, maka sitongenna taniatu tomatoanna makkunraiye yewa, tania sumpung lolona makkunraiye yewa, tania sikamponna makkunraiye yewa, tetapi Puang Allah Ta'ala yewa makkara-kara, nasaba Puang Allah Ta'ala pura yappasanrang tempona ipahallala siddie makkunrai. Jadi yero riasengnge pernikahan tu, Bos, makarama tua makarama. Makanya, nappai lesse-lesse pakkitanna makkuronewe, missenni tu paham makkunraie, nasaba magi iyero riasengnge pernikahan makarama metto, tania anu biasa. Selanjutnya, yang kedua, inti daripada pernikahan adalah huruf K, kafa. Artinya adalah merasa cukup. Aga riaseng merasa cukup? Idi iyero oroanewe harus memiliki ilmu yang cukup. Nasaba engkana tu masalah pole ri lalenna pernikahangnge, 90 persen nalisui oroanewe. Mangidanni bawang makkunraie, Pak. Niga salang? Oroanewe, tania makkunraie salang, makko mangidanni makkunraie, tania. Oroanewe salang. Makanya kita harus memiliki ilmu yang kafa, ilmu yang cukup. Bettai ananae niga salabu? Lakkaiye benewe? Ha? Lakkaiye. Matongkoi ananae niga salabu? Ha? Iya, makkunraie masa orane maneng. Nasaba makkeda ri lalenna kitta lontara'na asli benenna ogie yang dikarang anre gurutta Doktor Samsu Alam, narekko engka anana matongko, narekko engka anana mabetta, oroanewe napulei. Magi nabetta? Narekko meloi makkasiwiang sibawa benena, napassai benena. Napassai benena, gangkanna monro dara, uppanna-uppanna napakkoro kejadian, pasti betta iyetu anana. Taparessa-paressani ko engka ana'ta betta. Iye tosi narekko engka anana matongko, engka metto iyetu anana, we, 3 taunni pangaji, nappai 2 juz tuli nabaca. Niga napolei? Indona napolei. Ternyata disebutkan di dalam kitab, narekko engka anana liwe tongkona, matongkopi nato matongkoe, indona napolei magi, makeddi ladde'i lao ri lakkenna. Jadi ibu aja lalo to makeddi. Engka to anana matongko toni, betta toni, wali-wali napolei tu. Makkedai lakkenna, magi na matongko nasaba makeddi makkunraie, magi na nabetta nasaba napassaki. Makkeda makkunrai, tekko carana tenna yakkekeddika nasaba wenni-wenniha napassaki. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, makanya kita harus memiliki ilmu yang kafa, ilmu yang cukup untuk menghadapi yang namanya pernikahan. Iyanaro nakkeda to riolota, makkeda narekko meloki laksanakan riasengnge pernikahan, sanggup mengelilingi dapur tujuh kali. Aga artinya? Mampu memiliki ilmu yang kafa. Yang ketiga, hikmah di dalam pernikahan, iyanaritu huruf alif yang artinya adalah kerjasama yang baik. Iyaro lakkaiye sibawa benena harus memiliki kerjasama yang baik. Mega ladde kajajiang, iyetu oroanewe narekko laowi ri jamanna, nattuttukeng jama-jamanna lao ri benena. Makkeda tette enneng opi au salai bolaewe, araweng mani ulisu, mega ladde jamakku. Padahal sesungguhnya iyaro makkunraiye lebbi megapi tu jamanna, Pak, megapi jamanna. Mappammula moto'na majjamani, gangka matinro pemeng, de napaja majjama. Bahkan menurut ilmu penelitian, iyetu makkunraiye narekko purai memmana, tengkalingai idi makkunraiye, narekko purai memmana iyetu makkunraiye, 70.000 jang kuranna tinrona ri lalenna tassiddi anana. Jaji narekko wekkeppai memmana, 4 kali 70.000 jam kuranna tinrona iyetu makkunraiye. Makanya kita harus saling menghargai. Makanya kita harus saling kerjasama. Nasaba pelajaran pole ri lalenna pernikahangnge engka riasengnge kerjasama. Kemudian yang keempat, isanna riasengnge pernikahan, iyanaritu huruf H, hikmah di dalam pernikahan. Mega ladde pangaja ri lalenna pernikahangnge. Aga pangaja battoa ri lalenna pernikahangnge? Iyanaritu makkeda iyaro riasengnge pernikahan tanra akuasangenna metto Puang Allah Ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Salah satu tanda-tanda kebesaran Allah, iyanaritu rigau engkana nawerengngi pasangan dari jenis kita sendiri. Contoh tanra kebesaran Allah Ta'ala, Pak, Bu, olina makkunraiye sibawa olina buranewe de napada. Makanya di dalam ilmu penelitian, antara olina iyaro oroanewe sibawa makkunraiye, engka mettokkoro oli nataro Puang Allah Ta'ala, itu yang dibutuhkan antara keduanya. Misalnya, idi oroanewe, tega olina makkunraiye sicocok sibawa lanro aleta, ternyata iyanaritu poppanna beneta newa sicocok. Makanya ketika para laki-laki itu mengalami stres, narekko iyaro oroanewe naruntui riasengnge lasa-lasa, aja na angkalungeng talengngi poppatta, Bu, talengngi nangkalungi matinro. Ternyata menurut penelitian, 10 menne ro oroanewe ri poppanna labenena, maka itu seperti dengan tidur 12 jam. Artinya, makkeda lisu matti, aga tosi iyaro makkunraiye napparelluang ri lakkainna. Ternyata iyaro oroanewe, ternyata iyaro makkunraiye napparelluangnge ri lakkainna iyanaritu arona. Aga bettuanna? Makkeda narekko engka sussa naruntu iyaro makkunraiye. Narekko engka sussa naruntu iyaro makkunraiye, akkoi arota idi lakkaiye tapasanre beneta. Narekko meloi memmana maturu beneta di bosa, pasanre laloi ko arota, magai, ternyata narekko ipasanrei makkunraiye ri arona lakkainna tempona memmana, berkurang sakitnya 25%. Megapa wita narekko engka makkunrai melo memmana, syabbu matoi iyero lakkainna makkandang maddomeng isaliweng ko puskesmas. We kamase. Idi pasanrei beneta ri arota, maka itu menyebabkan berkurang sakitnya 25%. Selanjutnya yang terakhir, melo upasengengngi anakku iya dua. Nah, narekko purani ilaksanakan riasengnge pernikahan, aja lalo napettu hubungatta sibawa tomatoatta. Meapa ladde kajajiang, narekko engka anana pura nalaksanakan riasengnge pernikahan, nallupaini tomatoanna. Seakan-akan menganggap makkeda, kehidupanna tomatoakku sibawa kehidupakku berbeda ni. Padahal sesungguhnya narekko engka anana pettui hubunganna sibawa tomatoanna, iyanaro pintu pertama nassabari de'na barakka riasengnge pernikahan. Nasaba agami riellau ri lalenna pernikahangnge, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yakkelorengngi mabbarakka riasengnge pernikahan. Barakallahu lakuma. Narekko engka lebbi-lebbinna pernikahangnge, mamuarei nabarakka. Wa baraka alaikuma. Narekko engka kekuranganna iyaro pernikahangnge, mamuarei nabarakka. Wa jama bainakuma fi khair, mamuarei nasiallampereng pakkaju sero. Mate pi sala sewwanna nassarang. Iyaro isanna pernikahangnge. Maka pasaki anakku iya dua. Aja lalo napettu hubungatta lao ri duae pajajiatta. Uppanna-uppanna engka tau pettu hubunganna sibawa tomatoanna, mustahil dia mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan Al-Fatihah kita lao ri anakta iya dua, sarekkuammengngi nasaba barakkanna surah Al-Fatihah nattuju laleng keluargana. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah, wa khususan ila Iwan alias Gose beserta dengan istri. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.